Saluton al ĉio, jen vu dia via dio. Nun estas matene kaj post 30 minutoj mi komencos labori dum unu horo kiel angla instruisto, sed rigardu ĉi tion. Estas pluvema tago denove ĉi tie en Sidnejo. Mi tre ŝatas kiam pluvas nokte. Mi ŝatas aŭskulti la plaŭdadon de la pluvo kontraŭ la tegmento kaj la balkono. Estas kvazaŭ melodio kaj helpas al mi dormi. Mi ne scias pri vi, sed kiam mi naskiĝis en la kamparo, mi ĉiam aŭskultis la aŭdadon de la pluvo kaj iel tio helpas al mi dormi kaj hieraŭ nokte pro tio mi bonege dormis. Do ĉiuokaze hieraŭ mi ankaŭ demandis vin pri tio kion vi rekomendas ke mi manĝu matene por ke mi povu perdi iom da mia dikeco kaj pluraj el vi rekomendas ke mi manĝu poriĝon. Do hodiaŭ mi intencas eliri kaj aĉeti poriĝon, ĉar mi ne havas tion en mia ŝrankaro ĉi tie. Post tio espereble mi povos iri al la kinejo. Mi ankoraŭ ne certas pri tio, sed ankaŭ mi devas studi kaj iomete purigi denove. Mia edzino estas tre malpura homo. Do mia edzino venas hejmen, vidas min sidanta en la seĝo kaj diras: "Ivu Die, mi laboras la tutan tagon. Oh, estas tre laca kaj vi sidas ĉi tie kaj faras nenion. Vi devas pli multe purigi." Mi sentas kvazaŭ nun estas la 950 jaro kaj mi estas la ino en la familio. Ĉiukaze estas ŝerco, do ne ataku min. Do laŭ ĉi tio mi pesas 82.1 kilogramojn. Mi volas perdi ĉirkaŭ 10 kilogramojn dum la sekvaj monatoj. Do mi montras tion al vi por ke vi povu kontroli min kaj certigi ke mi atentas ĉi tion. Ofte kiam mi volas fari ion, mi devas deklari tion publike por ke mi faru tion. Alikaze mi simple post iom da tempo diras: "Mi ne plu volas fari tion, neniu rigardas min, do mi ne devas." Do mi montras tion. Estas bona angla frazo ĉiukaze. Ni diras: "I want you to take me to task." Mi ne scias kiel diri tion esperante. Eble iu povas en la komentejo proponi bonan aŭ taŭgan mallongan frazon por diri tion en Esperanto. Eble eĉ estas proverbo kiu jam ekzistas. Mi ŝatus scii. Do mi volas pezi malpli. Do mi komencas uzi ĉi tiun apon kiu nomiĝas Fat Secret. Mi uzas ĝin ĉar mi volas kontroli tion kion mi manĝas, kaj tio estas mia celo, 72.1 kilogramojn. Do kiel vi povas klare vidi, la diferenco estas 10 kilogramoj. Kaj mi ĵus komencas uzi ĝin. Do mi nur enmetis mian matenmanĝon. Do ĉi-matene mi nur manĝis vegemajtajn sandviĉojn kun glason da lakto kaj iom da fromaĝo, kaj mi pensas ke tio ne estos tiom multe, sed laŭ ĉi tio tio estas preskaŭ 30% de la tuta taga manĝo. Tio estas freneza. Mi honeste pensas ke vegemajta sandviĉo ne farus tion. Mi nun iras al la kinejo por spekti la novan filmon Godzilla. Mi jam spektis la antaŭfilmeton. Mi ne scias ĉu estos bona filmo, sed estas Godzilla. Mi devas iri kaj spekti ĝin. Mi ne scias pri via lando, sed ĉi tie en Aŭstralio la kinejoj ofte reklamas ke ĉi tiu filmo ĝi komenciĝos je la 12 kaj duono, ekzemple, kaj tio signifas ke la filmo mem ne vere komenciĝos tiam. Efektive la filmo komenciĝos verŝajne 30 minutojn post tiam, kaj la reklamoj komenciĝos je la 12 kaj duono. Do tio signifas ke dum la unuaj 30 minutoj vi simple devas spekti ĉiujn el la reklamoj por estontaj filmoj kaj lokaj firmaoj kaj tiel plu. Kaj efektive estas precize tiel por ĉiu kinejo ĉi tie. Do ekzemple, la filmo nun devas komenciĝi ĝuste nun, kaj mi ankoraŭ estas 20 minutojn for de la kinejo. Sed mi scias ke ĝi ne komenciĝos por ankoraŭ 30 minutoj. Mi tute ne volas spekti la reklamojn, do mi simple iras tien malfrue por eviti la reklamojn. Do mi ĵus spektis la filmon kaj honeste mi opinias ke ĝi ne estas tiel bona filmo. Mi antaŭsupozis tion, sed spektinte ĝin mi povas klare diri ke ĝi ne estas bona filmo, kaj mi ne rekomendas ke vi iru al la kinejo kaj spekti ĝin. Do mi nun estas hejme kaj efektive mi laboris dum la pasinta horo uzante la poŝtelefonon kiel instruisto, sed antaŭ mi laboris mi aĉetis migdalan lakton kaj ankaŭ mi aĉetis avenan poriĝon aŭ simple avenan.
venon. Mi decidis aĉeti tion pro tio ke kelkaj el vi rekomendis ke mi manĝu ĉi tion matenmanĝe. Do mi intencos manĝi ĉi tion morgaŭ matene kaj ni vidos ĉu mi ŝatos ĝin aŭ ne. Mi pensas ke mi ŝatos ĝin, ĉar efektive mi multe manĝis ĉi tion kiam mi estis infano. Mi simple ne plu faris kiel plenkreskulo. Mi ĵus legis ĉi tiun anglan artikolon. Temas pri tio kial Esperanto estas pli populara en kelkaj regionoj ol en aliaj. Estas fare de Whistling in the Wind aŭ Robert Nielsen. Estas bona artikolo. Mi simple volas montri ĉi tion, ĉar mi rekomendas ke vi sekvu ĉi tiun blogon. Kutime estas la angla, sed havas multe da artikoloj pri Esperanto. Kaj ankaŭ mi volas montri ĉi tiun internan mapon de Amikumu. Ĉi tio montras esperantistojn en Amikumu. Do kiel vi povas klare vidi, la plejparto de esperantistoj troviĝas en Eŭropo, Sud-Ameriko, Nord-Ameriko kaj en Orienta Azio. Ne estas tiom multe en Afriko, sed mi supozas tion simple pro la fakto ke mankas bonaj interretaj konektoj tie kaj poŝtelefonoj kaj tio plu. Do nun mi simple intencas purigi la kuirejon kaj ankaŭ mi devas revenigi ĉi tiun ĉarumon al la superbazaro. Do mi supozas ke tio estas la fino de mia filmo. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mia tre danĝera kato vin atakos.